Bagay ba? Bagay? Bagay. Nasa loob ng bahay? Yes. Upo, lingkunganan. Lamisa. Kurtina. Hindi. Sahig. Hindi. Silhig. Hindi. Nasa loob ng bahay. Yes. Plato, kutsara. Hindi. Parte sa balay. Yes. Bintana. Ay, dili party. Nasa loob ng bahay. Yes. Banyo. No. Things. Bagay. Yes. Things. Thanks. Utang. Lamisa, bagay. Sige. Nasa kusina. Nasa No. likod. Wala. Nasa sala. Oh. Yes. Nasa sala, electric Yes. fan. No. Kabilang ito na to? TV. No. Speaker. Kapit na. Nakasitan mo? Speaker. Pwede. Microphone. No. Pwede. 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 Speaker. Maestro. Pwede. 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 Karaoke. Karaoke. Sila. Sila.